Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 15 te leh 17 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Mawˇ jeˬ hk'oˆ nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ suhˉ veˆ ti ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh, yehˬ paˇ yehˬ keu lo suhˉ veˆ hk'a biˇ te taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve yawˇ chi awˬ caˉ k'awˇ veˆ le, suhˉ cehˬ hk'oˆ veˆ ve caˉ k'awˇ veˆ teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ yehˬ paˇ awˬ hawˉ awˬ na lo ko caˉ te leh, oˇ ve hk'oˆ caˉ k'awˇ veˆ hk'a biˇ te hpoˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le, teˇ haˉ le le, oˇ ve htaꞈ nyi leh yawˇ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yawˇ bon maˍ k'ai cawˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yawˇ aˉ hk'aw lo shaw shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ca leh, ngaˬ ve suhˉ veˆ chi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ laˇ tuˬ k'oˆ leh aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ bon ca maˍ k'ai ve yoˬ. Aˉ hk'aw shaw paˍ chi ve kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ laˇ ve hk'e le te leh, suhˉ veˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh iˉ kaˆ pfuhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ko caˇ leh caˉ k'awˇ veˆ te ve ko caˇ oˇ ve htaꞈ ca htiꞈ heuˆ-e caweh ve pa taw, paiˍ leh hk'a peu-eˬ hteh hpoˆ leh, suhˉ veˆ kawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hkoˇ peuˬ leh paˆ peuˬ ve yoˬ. A lo yawˇ saˍ laꞈ lonˉ k'awꞈ la k'o, yawˇ deˇ laˇ laˇ ve kawˆ jaˇ, yawˇ hkiˉ jaˇ hk'aˬ hk'e tuˬ naˍ maˇ shuˍ hpaw-e tuˬ g'a maˇ heˆ. Chehˇ a k'o kaꞈ deˇ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'awꞈ la k'o yawˬ, k'oˆ la k'o yawˬ piˇ-a tehꞈ dawˇ leh hk'e te k'awꞈ la ve a lawˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ chi bon maˍ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve na, yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve caˉ k'awˇ veˆ te ve hk'a peu-eˬ chi g'awˬ hpu paˍ hpoˆ leh paˆ peuˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ k'oˆ ve, A lo saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ ca htaw hui ca htiꞈ heuˆ leh paiˍ laˇ leh hk'a peu-eˬ chi hkoˇ peuˬ laˇ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e daꞈ piˇ laˇ gaˇ kaꞈ piˇ laˇ le, jawꞈ laˇ cawˇ kaꞈ jawꞈ laˇ, hpu keu tcuh laˇ k'o kaꞈ keu laˇ ve yoˬ. Taˇ beuꞈ laˇ, taˇ deˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, Aˬ, ngaˬ suhˉ veˆ te a ve a, mehˆ shiˍ nyi sha leh daꞈ tuˬ te a ve ne, a shu laˬ kaꞈ nyi ma sha piˇ te leh te a ve ne, chi teˇ hkui hk'e le nawˬ htaꞈ dawˆ tuˬ ve nawˬ htaꞈ beuꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ te a ve maˇ heˆ aˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ chi hpaˇ chi nyi ma hk'aw k'awehˬ loꞈ-e k'ai ve k'o, suhˉ veˆ te ve tiˉ k'o yoˬ. Suhˉ veˆ hk'oˆ yawˇ nyi ma maˇ cawˬ. Maˇ heˆ dawˇ k'o, ngaˬ hui suhˉ veˆ te a ve mawˇ te ve hk'oˆ nyi ma cawˬ maˇ cawˬ ve chaw, ngaˬ hui g'aw caˇ te a ve laˇ, ngaˬ hui suhˉ veˆ te a ve laˇ, yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ leh awˉ htehꞈ a laˇ ve chehˇ baˬ a laˇ k'o, maˇ deˇ ve awˬ paˇ e caˇ cawˬ tuˬ laˇ. Maˇ deˇ ve maˇ cawˬ, a shu le chi a shu kawˇ baˬ la ve le k'oˆ leh deˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o, ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ lo suhˉ veˆ teˇ hpaˍ te ve, cuˇ yehˬ taˆ ve maˇ mawˬ htaˇ teˇ hkui k'o, cuˇ yehˬ yaˇ teˇ ca hk'aw awˉ k'ai k'o deˇ ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hk'oˆ cawˬ ve a maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve mawˇ awˬ hk'oˆ nyi ma cawˬ ve a maˍ laˇ ve. Saˍ laꞈ lonˉ chaw yawˇ suhˉ veˆ te ve k'oˆ ve chaw chi ve hk'oˆ nyi ma cawˬ ve maˇ heˆ. A shu kaꞈ nyi sha piˇ, a shu kaꞈ daꞈ piˇ, a shu laˬ k'o nyi sha piˇ k'oˆ leh te ve, beuꞈ tuˬ te ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi mawˇ jeˬ hk'oˆ nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 19, 21 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ k'o yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma chi oˇ kaˬ lo cawˬ a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ngaˬ hui chi oˇ ve awˬ hk'oˆ lo ceh nyi ma cawˬ ve chi pa taw, mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, nyi ma taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve chi ve, a shawˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ceh tiˉ cawˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui nyi ma cawˬ a k'o, oˇ ve pa taw leh beuꞈ ve, oˇ ve pa taw nyi ma zuhˆ ve, oˇ ve pa taw yaꞈ daꞈ ve, oˇ ve pa taw deˇ daꞈ ve, oˇ ve pa taw hpaˆ daꞈ ve, mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ nyi ma cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ nyi ma maˇ cawˬ k'o, nawˬ geh cawˬ ve mawˇ shu yuˬ k'ai laˇ kaꞈ, yawˇ loˍ leh yawˇ yuˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ yawˇ deˇ tuˬ maˇ cawˬ, yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve mawˇ shu ca hk'awˇ la kaꞈ, yawˇ maˇ cawˬ leh hk'awˇ caˇ ve ne, chi pa taw yawˇ a suhˉ te tuˬ maˇ cawˬ, yuˬ piˇ. Mawˇ awˬ hk'oˆ lo nyi ma maˇ cawˬ k'o, shu aꞈ yaꞈ meuˇ k'oˆ ve chaw ca maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mawˇ jeˬ hk'oˆ nyi ma cawˬ k'o, shu aꞈ yaꞈ meuˇ ca ve leh beuꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Lawˇ hpaꞈ uiˍ leh Sheˉlaiˍ ve nyi ma chi awˬ hk'aoꞈ ca cawˬ e le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ ceˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve teˇ hpaˍ cawˬ, ngaˬ hui nyi ma oˇ cawˬ ve pa taw oˇ ve htaꞈ tiˉ te gaˇ ve, chi G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve, Sheˉlaiˍ ve chi ve kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ leh a shu yawˇ awˬ to dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ meuˍ ve hkui meuˍ ve, chi ve kaꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Chi ve awˬ hk'oˆ nawˬ nyi ma cawˬ ve ceh ceh k'o, nawˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ ceh caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw teˇ hkui ceh tiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, teˇ hkui gaˬ k'o mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma shuˍ ve awˬ shaˉ shuˍ ve, ngaˬ hui awˬ shaˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'oˆ toˆ g'a-o laˇ. Laꞈ sheh hk'aw iˉ kaˆ kaꞈ toˆ maˇ g'a, awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui toˆ aꞈ maˇ g'a. Laꞈ sheh hk'aw nawˬ awˬ shaˉ toˆ aꞈ ve chi yuˬ k'ai nyi, teˇ hkui gaˬ k'o k'awꞈ hpaw nyi, awˬ shaˉ chi maˇ mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw awˬ shaˉ hpehꞈ ve, yuˬ tiˍ maˇ g'a ve a ciˉ nawˬ yuˬ tiˍ tuˬ te leh nyi ma chawꞈ dawˇ a ve k'oˆ chaw, nawˬ ngaˬ hui chi k'aˍ ve ngeu ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chaw hk'e le hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ paˇ yehˬ keu maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ jaw ve sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mawˬ jaw ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh tawˇ yaw shaˉ yaw a k'o, naˍ peꞈ cawˬ jaˇ leh a kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon le, liꞈ hkawˇ k'a ve laˇ, awˬ ha te ve laˇ, bon maˍ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ ve awˬ lawn aꞈ cuˇ leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ cawˬ haˉ jaw laˇ. Cawˬ haˉ jaw a ve yoˬ. Cawˬ a shehˍ laˇ, suh poˬ k'oˆ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ, chaw chi teˇ hpaˍ neˇ maˇ yuˬ k'ai mawˬ. K'oˆ gaˇ ve paw sha jaˇ ve chaw, yawˇ paw sha ve yawˇ yuˬ k'ai cawˇ ve aˬ, maˇ yuˬ k'ai baˬ ve hk'awꞈ nawˉ, k'oˆ k'o kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ suh laˇ k'o kanˇ paˆ chi yuˬ k'ai laˇ, maˇ yuˬ k'ai. Yawˇ yuˬ k'ai maˇ g'a. K'oˆ k'o awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ suh laˇ k'o awˬ meh bvuhˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ yuˬ k'ai laˇ, maˇ yuˬ k'ai, yuˬ k'ai maˇ g'a. Teꞈ chiˉ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ loˍ leh laˇ k'oˆ k'o loˍ ve, loˍ ve a pa taw ngaˬ hui ca chehˇ ve yoˬ. G'a ca tuˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ htaˇ yehˇ cawˇ ve a pa taw g'a yehˇ yoˬ. G'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma tsuhˆ te a ve, chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, maˇ ca leh maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ, g'a ca ve yoˬ, g'a yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, g'a ca ve yoˬ, g'a yehˇ ve yoˬ. Cawˬ htaˇ a shaꞈ teꞈ sha leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kaꞈ hpu shi cawˬ htaˇ te sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma cawˬ leh, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca k'o, a hk'e liˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a hk'e liˇ hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, a yeˆ uiˍ ve awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ceh nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve yawˇ ve nyi ma. Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le paw sha ve chaw luˬ paˍ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ uiˍ ve, yawˇ mawˇ ti hk'a biˇ ti hk'a g'a ve, yawˇ mawˇ jeˬ hk'a biˇ haꞈ shaˉ ve, hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'awꞈ ve awˬ pon le k'o, miˬguiˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ pon maˇ cawˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ cawˬ. A hk'e le k'oˆ ve naˉ, hk'a maˇ cawˬ kaꞈ chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, co tiꞈ ha tiꞈ g'aˇ tuˬ a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ aˉ taˇ nawˬ hk'a suhˍ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ maˇ baˬ taˍ ve pa taw, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'oˆ yawˇ nyi ma cawˬ leh chi teˇ caꞈ naꞈ ve htaꞈ yawˇ sheˉ lai ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te maˇ g'a taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ca shuˍ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, aˉ chuˇ de lo ce ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, chi miˬguiˬ ve sheˉ lai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hoˆ aˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi miˬguiˬ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ k'o, bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ te maˇ g'a tehꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ maˇ ca leh kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma chi awˬ hk'aw leh chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hpu shi, ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve hpu shi, ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ cawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yehˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui yehˇ. Chi hk'e te yehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ a ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve, chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yoˬ. Haiˬ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ le, taˇ piˇ leh daꞈ ve kanˉ te ve tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon te chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ ceˬ te ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve chi ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui zuhꞈ to la ve awˬ yanˇ te leh zuhꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Chaw a nyi le ngaˬ hui awˬ yanˇ shu aꞈ kehˉ yehˇ maˇ jaˇ ve chi, kanˉ te ve awˬ yanˇ laˇ, caˇ ve awˬ yanˇ laˇ, zuhꞈ ve awˬ yanˇ laˇ, guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ laˇ, awˬ ha nyi ve awˬ yanˇ laˇ, feˆ leˬ ve awˬ yanˇ laˇ, tiˇ tawˆ te ve awˬ yanˇ laˇ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ le ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ yehˇ maˇ jaˇ ve, ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ yehˇ maˇ jaˇ ve oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ yehˇ maˇ le. Kanˉ te hpu shi caˆ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ coˇ caˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ geh, haꞈ ve chaw geh ngaˬ hui ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve kanˉ leh hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'a tiˉ k'o g'a caˇ, nyi ma oˇ ve hk'oˆ maˇ g'a teh. Aˬ hk'aw hk'oˆ g'a teh tuˬ le. Nyi ma hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, a shaꞈ teꞈ mehˍ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh awˬ bon g'a ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma chaw G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh biˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˉ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh cawˬ taˍ tuˬ loˍ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve nyi ma cawˬ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, shu awˬ pon hkui htiˇ ponˬ paiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ taˍ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ leh, g'a luˬ g'a shoˆ ve pa taw maˇ k'oˆ, g'a hpaˆ daꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh tiˉ dawˇ sha ha lehˬ ve yeˬ ve biˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ leꞈ baˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha ve, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh yaꞈ nyi loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a leh, daꞈ biˇ ve awˬ bon yehˬ k'a hk'oˆ gaˬ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ leh awˬ pawˆ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ bon naꞈ ga laˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Kaˍvaˍriˍ jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ geh lo laˇ ve, ngaˬ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hk'aw g'a chehˇ kuiˬ ca maˇ mawˬ, ngaˬ awˬ pa lo nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le ngaˬ bon lawˬ ve ngaˬ htaꞈ shehˍ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw taˇ meuˇ lo g'a tcuh sheˍ tcuh sheˍ. Ngaˬ te mvuhˇmiˬ chaw yawˇ shu htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ. Jawˇmawˇ ngaˬ chaw kaꞈ hkeh chaw yoˬ. Ngaˬ hkeh chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hkeh chaw hpehꞈ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'o, nawˬ maˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, ngaˬ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ, ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve Jawˇmawˇ ngaˬ chaw kaꞈ hkeh chaw yoˬ. Kaˍvaˍriˍ jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ co ha htaꞈ htaiˍ hkawˇ laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ geh maˇ chehˇ k'o, ngaˬ shu geh maˇ chehˇ kaꞈ, ngaˬ tiˉ k'o nawˬ haꞈ tuˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o, nawˬ haꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ